Na matataka, e veitauvi tiko na gauna oqo. Vakavuna sara tiko vakalevu na wai duka eda valataka tiko na gauna ni waluvu oqo. Sa kerei gona kina mo ni na qaqarauni vinaka sara ena gauna ni valataka tiko kina na wai ena nomuni dui ivale, na gauna ni vasaqa beka se na gauna ni sisili, se na gauna ni vasaqa se valataki tiko beka se na yaya ni gone, me vaka na dra ni kana. Sa kerei mo ni na qaqarauni vinaka sara me kena sava na nomuni yaya ni kana vata na kina na kakana ena wai e savasava, wai buta, wai e na tarova na kena mate, na kena dewa na matetaka ena gauna vinaka oqo. Levu sara na tolu ni paipo ko e dodo tiko mai na noda dui vale, e kamusumusu se ra vakacacani ena gauna ni waluvu oqo. Vakavuna kina na nodra veimaliwai kina vata kei na benu vata na deni manumanu. Eda kila vinaka na duka ni wai ya. Sa na kerei mo ni na qaqarauni vinaka sara tiko kina ena nomuni valataka na wai ni valataka tiko i vale. Kevaka e dua e kila ni e tauvi koya na matataka, se vakila ni sa tekivu tauvi koya tiko mai na kena isabol se na kena ivakaraitaki, sa kerekere mo ni na veitaratara yani kei na tabacakacaka ni vuniwai, tabacakacaka ni bula. Era sa vakarautaka tu, era sa tu vakarau me ra na qaravi kemuni ena gauna ni waluvu, vata na kina kena tubu cake tiko na matataka ena vanua oqo. E so na ivakaraitaki ni matataka ya na vaka na coka, na vuvu, e tauvi keda tale tiko na liliwa kei na katakata, na so na mate se so na mavoa e so e tu vei keda, e sa lai damudamu sivia sara. E so na ivakaraitaki ni matataka na kena sa tekivu tauvi keda tiko yani. Sa tiko e na boto ni iyaloyalo oqo na naba kei na veilink taucoko o ni na veitaratara yani kina ena kena vukei na bula ni nomuni matavuvale, nomuni bula kemuni vata kei ira kece ko ni veimaliwai vata ena gauna ni waluvu kei na gauna ni tubu cake tiko kina na mate oqo. O nuitaka ni da na ciqoma, da na qaqarauni vinaka sara yani kina. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga ni siga sucu ena tawase ni yabaki. Vinaka sara vakalevu.